cynnes i chi i Crugiau Dwy, lle gwasgarwyd llwch Niclas y Glais fel y gwyddoch chi. Wedi iddo farw, dyna ddiddyminiadau bod y llwch yn cael ei wasgaru fan hyn. Ond i ddechrau bant fan hyn, rydym ni gael eitem gyda un o ddisgyblion ysgol y Preselau. Rwy'n breuddwydio heddiw am werinoedd rydd, ac yn y disgwyl y byw i wele toriadydd. Fydd o'r y byd o'i gystydd mawr gyda'i wyneb ar y wawr, a dawr y hael cyn ei hir i frynu a'i cymerifyd. Fydd o heddwch a chyfiawnder fel y môr, daw cenhedloedd byd i ganu yn y côr. Daw i'r byd o'i ingau loes, o le glir y newydd oes, a charwerin gyfran gyflawn o'r ystôr. Clywch y canu'n dod o ledydd yr holl fyd, mae'r gan yn galw'r gweithwyr pell ynghyd, ac ar y weithaf gwyntoedd cyrwch, mae fflam y fan yr y goch. Yn y gyhwfan uwch bythynoedd gwlad o hyd. Wy'n ofyn ar un nerys Niclas, a mae'r enw na'n golygu bod yna berthynas teuluol, trwbrodas ta beth, gyda nerys, gyda Niclas y Glais. Wel, braint y cynrydydd yw cael rhannu gyda chi prynawn yma eiriau hyfryd y bar lleol Wyn Owens i gofnodi achlysur arbennig y Dadorchuddio. Maen nhw'n godi i'r comiwnydd garreg ar dir garw'r mynydd, a down i gofio yn ein dydd y werin a'i lladmerydd. Arwr oedd un, plentyn ein plwy, yma fe gamodd i'r adwy. Does gwadu gwers rhyferthwy, cawr godair, bro Crugiau Dwy. Bu delfryd ei fyd a'i foes, yn ein bro, deryn brith drwy einioes. Codwn dros hwn, ddyn ei oes, cofeb i'r Gymru gyfoes. Safodd dros Rwsia hefyd, ni wyddai am ddioddef ei gemdryd. Rhannodd bwn gwerinoedd byd i'w hadfer rhag caledfyd. Ei orchest yn y carchar fi esgyn uwch terfysgoedd deiar, a llunio o'r gell anwar, sonedau a'i geiriau gwar. Heriodd ar lwybrau serth, werthoedd ei oes, a moeseg brenhinoedd. Drwy'r cynni a'r dracinoedd, llais Niclas y Glais, rhugl oedd. I ni'n gwerthfawrogi fel pwyllgor bob cyfraniad ar gyfer y dydd hwn, y cyfraniadau ariannol dderbyniwyd y gefnogaeth sydd wedi bod i sicrhau bod yna gofeb deilwng fan hyn i Niclas y Glais. Diolch i chi gyd am ddod, wrth gwrs, i ni'n gwerthfawrogi eich presenoldeb chi, a'ch dewrder chi i ddod i'r llecyn hwn ar tywydd fel ag y mae. Mae yna bobl wedi dod o tu hwnt i'r fro hon, ac yn ei misg nhw John Williams o'r Glais. Oedd yn ysgrifennydd y capel, lle buodd Niclas yn weinidog am 10 mlynedd, a mae'r capel yn ffodus wedi cau y dydd o'r blaen, ac ni'n gwerthfawrogi y gefnogaeth ariannol ni wedi cael o goffre yr eglwys yn y Glais. John, eich gwahodd chi mlaen fan hyn. Wrth gwrs, dwi ddim yn cofio Niclas,
ond mae gennym rhyw fath o gof pan oeddwn yn lanc ifanc o honna fe'n dod nôl i'r Glais i bregethu, a gweld e'n cerdded lawr yr hewl a'i gap fflat ar ei ben, a neu sandalau a dim socs ar ei draed. Talwyd rwy'n mynd yng Nghymru a dweud fod mod yn dod o'r Glais, mae rhan fwyaf o'r bobl yn cysylltu'r pentre a Niclas. Rwy wedi darllen llyfr cynhwysfawr hefyd ac mae e wedi bod yn agoriad llygad i mi, achos doedd na ddim syniad gyda fi o'r fath o fywyd roedd Niclas wedi byw a beth oedd wedi ei ddylanwadu e. Mae yn amlwg ei fod yn dipyn o arwr ac yn ddyn unigryw. Diolch yn fawr i'r gymdeithas i gyd am ei gweledigaeth i godi cofeb iddo, ond hefyd am gadw ei enw'n adnabyddus. Hynny yw Niclas y Glais. Diolch yn fawr. Wel, diolch yn fawr, John. Wnaethon ni fel pwyllgor benderfynu byddwn ni'n gwahodd Sian Simpkins, sef gorwyriau sy'n Niclas y Glais i ddadorchuddio fan hyn y prynhawn yma. Therefore, I'd like to invite Sian Simpkins to come forward to do the unveiling and to say a few words. We are here today to unveil the plaque honouring our great-grandfather, T. Niclas. Tomorrow was the day he was born at Llanfernach 140 years ago, and just down the road are the remains of the family home where he lived as a child. It's also here that his ashes were scattered on November the 3rd, 1971, so it is very fitting that this memorial was placed here. Niclas was a very colourful character with his own opinions and views, and he was not afraid to share them. There is a lot of history, rumours and speculation, so we must focus on what was the truth. The episode of his life where he and our grandfather were jailed caused both our grandmother and mother much pain. Our mother talked of having to remove Celtic signs that looked like swastikas from a wooden settle late into the night. Unfortunately, our grandmother had passed away before the release 64 years later of the government papers that proved that it was a trumped-up charge. Moving on, we have here today 4 generations of Niclas's immediate family, comprising of a grandson-in-law, great-grandchildren, great-great-grandchildren and his great-great-great-grandchildren. We are pleased to be here to honour our tide. To my brother and I, he was a great-grandfather at the end of the lane. Not someone famous, just a kind, loving man who happened to be a dentist. When we moved back from England, it was to be part of the family that everybody knew in Aberystwyth. We were always known as Niclas's great-grandchildren or Islwyn's grandchildren, never under our own names. We spent many hours in the dental surgery at the bottom of the garden in Glasynys, sitting next to Islwyn, playing with teeth, dental tools and plaster of Paris, watching patients coming in and going through the surgery, and then seeing Niclas attending to them through the hatch in the wall. I was also the gopher in the family, running up the lane with his dinner and supper and then returning later for the dirty dishes. Another little task was going to get the Morning Star from the local shop. We did meet many people in Glasynys over the years. Some were obviously well known, but then meant nothing to us at the time. The only one I can remember was a Russian countess who was a concert pianist. And I also remember Niclas telling me he knew the Pankhurst sisters. We wonder what Tide would have made of everything that is happening today, as he was somebody who didn't like a lot of fuss. Hadayan anwyrimi, gwlad bairddach antorion, enwogion o fri. Ai gwrol ryfelwyr, gwlad garwyr tramad, dros ryddid coll a sant, ai gwaed. Gwlad, gwlad, plaidio lwyf i'm gwlad, tramor yn fyr, i'r byr hoff bai, o bydded i'r heniaeth parhau. Dwi'n clywed sawl un o'ch chi'n dweud yn ystod hanner awr diwetha yma, wel, na drenu ti'r tywi lan fan 'na, yndyfe? Wel na, ddim o gwbl.
oedd hwnna wedi drefnu yn fwriadol. Pam dwi'n gweud hynny? Wel, herwydd 120 o blynyddoedd nôl, pan gafodd Niclas ei eni, mi oedd hi'n dywydd garw, mi oedd hi'n darannau, bwrw golau, llucheded ei. A dyna pam oedd Niclas yn galw hunan yn aml iawn fel mab y trwstau. Felly o hwnna'n gychwyn da i'r gyfres yma o ddathliadau sydd gyda ni i gofio am y dyn annwyl yma a'r dyn anghyffredin yma. Ac ar rhan o'r dathlu wrth gwrs yw'r gyfrol hon, Nithio neges Niclas, ac i ddangos i chi bod y cydweithio wedi bod yn hyfryd ac yn gyfeillgar ac yn war. Fi feddyliodd am yr enw Nithio, a Glen feddyliodd am yr enw Neges. Felly, pa gwell dystiolaeth o gydweithio clostau gyda'n gilydd. A mae rhaid i mi ddiolch fan hyn i un person yn arbennig, oedd wedi gobeithio bod gyda ni heddiw, sef Nan Jones o Wrexham, Wyres, hanesydd lleol, Ifan Roberts o Llandderfel. Ac mi oedd Niclas yn sgrifennu at Ifan Roberts ar un cyfnod bron yn wythnosol am bob math o bynciau am yr ail ryfel byd ac am gominyddiaeth y catyn arbennig. P'na oedd Ifan Roberts yn croesawu hynny, sa'n gwybod, ond dwi'n siŵr bod e'n croesawu'r sylwadau fydde yno am farddoniaeth ac am sefyllfa Cymru. Mae Nan yn grysynu'n fawr bod hi'n methu bod yn bresennol oherwydd afiechyd, ond mae wedi anfon nodyn ac mae wedi siarsio fi i ddarllen rhan o'r nodyn beth bynnag. Cofia fel yr oedd cartref yn haid y mod alawr Llandderfel yn debyg i orsaf drenau, a dyna lle byddwn ni yn blentyn ifanc iawn yn sefyll ar y platfform fel petai yng nghanol yr holl ymwelwyr, yn gwylio'r holl fynd a dod. Pobl flaengar Cymru a thu hwnt yn dod i ymweld a fy nhaid, i sgwrsio ac ymddiddori yn y pethau pwysig, dod i gael gwybodaeth, holi ei farn ar rhannu profiadau. Roedd ganddo stor o wybodaeth ac yr un adeg 4,000 o lyfrau. Cofia fel y byddai'n eistedd yn hif yn haid yn mwynhau paned, tamaid i fwyta a sgwrs, roedd ganddo bresenoldeb. Dyn i weld yn gyffyrddus yn ei groen ei hun. Doeddwn i erioed wedi gweld dyn o'r blaen yn gwisgo cap fflat a sandalau am ei draed a dim sanau. Oedd, mi roedd yn dipyn o enigma i blentyn ifanc. Dyna chi sylwadau hyfryd yn dyfa. Ac o'n i wedi gobeithio hefyd y bydde na gyfaill arall yn bresennol, ac oedd e'n dyheu bod yma, sef Gwilym Price o Flaenau Ffestiniog. Ynte, yn cofio am Niclas yn dda iawn yn dod i'r blaenau ac yn seiadu gyda cenhedlaeth i dad, yn trafod yn pethau ni, fel nhw'n dweud yn dyfa, ac yn y draddodiad sosialaidd cryf wrth gwrs yn ardal y chwareli. Ond yn anffodus, dyw Gwilym ddim yn iach iawn chwaith ar hyn o bryd, ac mi oedd e'n dweud wrtha i droion pan ni'n galw ar ei aelwyd eich cael croeso di hafal, wyddwch chi mewn tyfe 2 arwr sydd gen i mewn bywyd. O ie, gan fel falle byddai'n mynd i'r byd pêl-droed, neu byd rygbi, neu beth bynnag. Nelson Mandela a Niclas y Glais, ac nid o reidrwydd yn y drefn yna mewn tyfe. Wel, ni'n falch o weld bod na lon cared wedi dod o'r blaenau yma prynawn yma, a bod i nithau Iona Price yn ein plith ni, ac mae'n mynd i rannu cyfarchion Gwilym gyda ni nawr. Yng nghyd-destun y llythyr, allu fi jyst darllen nhw lythyr bach a cyfarchion i chi gan Gwilym Price, sef yn Cywyl. Anwyl gyfeillion, mae'n ofi calon i mi na llaf fod yn bresennol gyda chi heddiw, ond yn anffodus mae anhwylder yn rei iechyd yn fatal. Mae heddiw Hydref y 5 yn ddiwrnod byth gofiadwy'n hanes a chalendr Cymru a thu hwnt. Diwrnod i'n atgoffa i gyd gŵr mor ddiwylliedig, cryf ddeliadau a chadarn ei farn oedd Niclas y Glais. Dyn nad oedd ganddo ddim ofn sefyll yn erbyn yr ymerodraeth, rhyfeloedd, a hyd yn oed iawnderau y dyn a'i gai bu ennill cyflog i fyw. Diolch am gael ei adnabod, diolch am gael bod yn ei gwmni difyr llawer tro.
a mae hyn yn cyfeirio at Niclas, wrth gwrs, bit sy'n garw na fyswn ni wedi gwrando drwy dwll y clo ar y Sanhedrin yma ymharlwr dolau las ar ei ymweliadau cyson. Ac yn angof ni chaiff fod, Gwilym Price. Yn dwi'n braf bod ni'n medru dod ynghyd heddiw'n bobl o'r Glais a Than y Grisiau, dau ben o Gymru ac yn cymysgyd â phobl Pentre Galar a'r Cylch. Dwi am alw nawr ar fy nghyd awdur, sef Gornau Niclas y Glais, Glenn George i gloi'r rhan yma o'r gweithgareddau, ac mi fydd e hefyd wedyn yn dadorchuddio plac arall. Felly bod llawer o chi ddim yn gwybod am hyn, ond mae yna blac wedi cael ei gosod yn y cyntedd fyna i gofio'r ffaith fod Niclas wedi bod yn ddisgybl yn ysgol Hermon fan hyn. Un o'r rhai cyntaf, chwap ar ôl i'r ysgol gael ei sefydlu. Ond doedd hi ddim yn brofiad pleserus iawn i Niclas yn ddisgybl yn ysgol Hermon. Glenn. Ond gwreiddiau sosialaeth Niclas yn gorwedd y ddwmwn yn yr ardal hon. Nos ond rhaid meddwl am gerdd Waldo y Preselau, ble mae'n sôn am y cyneuafu a'r gymuned, cyneuafu a'r cnefio. A'r ardal ble mae'n sôn am bro annibyniaeth barn. Annifio neb erioed a barn mwy annibynnol na Niclas. So yn y cynnig mae rhaid cofio mae yn yr ardal hon y seiliwyd ei weledigaeth. Mae'n bwysig hefyd i gofio bod e'n rhan o hen draddodiad radicalaeth Cymraeg. A chwn i'n mynd ôl yn bell iawn i hwnnw. Mor bell a Pelagius yn Nghymru yr Ifeinied. Ond dwi'n meddwl yn arbennig am Iolo Morgannwg, R.J. Derfel, a'r sosialydd Robert Owen. Mae yna wersi i fynd ôl i weld bod y bobl hyn a gweledigaeth ar hyn y canrifoedd, a mae'n bryd i ni ailgydio yn y weledigaeth. Yn y falch heddi i groesawu, dwi'n meddwl i ni gor-wirio Niclas, a maen nhw'n i ailgydio yn yr iaith Gymraeg yn ysgol Aberystwyth. A yn sôn am Daniel a Harry.